Mariano Assanami Sabino ho Francisco Kalbuadi-Lay hamonu matoin wainhira temi saudozu Lasama nia naran iha aniversáriu Partidu Demokrátiku ba dala 22. Bainhira halo hela diskursu iha resintu sede PD, Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami, iha sede PD Colmera, sábadu loron 10 fulan Juñu tinan ne'e. Assanami ho Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Kalbuadi-Lay, hamonu matoin iha aniversáriu PD ba dala 22, tanba hanoin memória saudozu Fernando Lasama de Araújo hanesan fundadór Partidu PD. Partidu ne'e, ita sei tau. Ha'u-nia sobriñu, ha'u-nia oan-mane nia klamar sei iha fatin hamutuk ho ita, hamutuk ho maun Lasama, hamutuk ho sira hotu, ita sei tau. Obrigadu, parabéns ba ita hotu. Hotu keta haluha ema ida ne'ebé mak harii rai hela ninia legacy ba ita, saudozu Lasama. Iha tinan 22 ba altura ne'e ha'u sei hanesan Komité Sentrál Fretilin nian, nune'e mós hanesan prezidente ba Komisaun Finansa ho Ekonomia husi Partidu Fretilin. I ha'u simu mandatu husi Komité Sentrál mai asiste ou partisipa primeira reuniaun, primeira konferénsia PD nian iha Balai Prajurit. Agora, maun Lasama nia oin mai hela ha'u. Tanba ha'u-nia, la'ós tanba PD de'it, maibé ami na'in-rua nia relasaun privadu, emosionál, nune'e mós ho nia família, i klaru, ho Prezidente Assanami, i karik imi la hatene, maun Toy, kaloha, iha 99 ami na'in-rua servisu kleur hamutuk tiha ona klandestina ne'e lá. Iha aniversáriu PD ne'e, Assanami husu ba saudozu Lasama no mate restu sira atu akompaña nafatin Partidu Demokrátiku hodi serví povu no nasaun. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Kalbuadi-Lay, haktuir ho koligasaun partidu rua ne'e prontu serví povu no nasaun, tanba CNRT mak PD, no PD maka CNRT. Reportajen Selviana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.